Ben, boas tardes, benvidos e benvidas a esta sesión extraordinaria e urxente convocada para o día de hoxe. Como é preceptivo, vamos a primeiro a votar a urxencia de sesión. Sí. Eh? O motivo de que sexa urxente, pois que hai modificar proxectos do POS que son urxentes, aprobar as festividades locais, cantidad de motivos para nós que son importantes. O prazo administrativo é o das festividades locais, que ten que estar antes do 31 de outubro e, se non, o próximo ordinario en novembro. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Ben, apróbase con 5 votos en contra e 8 votos favorables. Pasamos entonces ao primeiro punto do orden do día, que é a proposta da alcaldía para a determinación das festividades locais do ano 2021. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Boas noites a todos e todas. Bueno, trátase de traer ao pleno corporativo a adopción do seguinte acordo. Propoñer como festas locais para o ano 2021 o día 16 de agosto, o luns do Carme, dos Pincheiros, e o día 20 de setembro, o luns do Nazareno, como vimos facendo pois durante sempre, sí, durante sempre. Sí, sí, sí. Polo Partido Socialista non se intervén, polo BNG. Boa tarde. Bueno, pois dende o BNG nós nos imos a abster, porque xa como vén sendo habitual nestes últimos anos, nós pois pensamos que hai que valorar ou mellor poñer outras festividades locais, porque sí que vemos que moitos veciños achegan a nós e, bueno, pois ao mellor xente que traballa en sector económico como pode ser a hostelería, pois que ao mellor sería interesante outras festas que cada vez están adquirindo importancia, como pode ser o Antroido ou San Xoán. Polo tanto, nós nos vamos a abster. Polo Partido Popular. Bien, buenas noches. Nosotros vamos a votar a favor porque, oye, entendemos que forma parte de nuestra tradición y creo que es algo que debemos potenciar y conservar. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións, dúas abstencións e 11 votos a favor. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é proposta da alcaldía para o establecemento de dedicacións exclusivas, indemnizacións por asistencia a órganos colexiados e asignacións aos grupos políticos da corporación. Ten a palabra a portavoz do Goberno, Charo Varela. Bueno, como todos e todas sabemos, ata o día de hoxe, pois neste concello e durante os últimos 6 anos non houbo ningunha dedicación exclusiva para ningún concelleiro nin concelleira. Eso fixo que a carga de traballo fora sempre moi importante, con moito esforzo por parte do goberno anterior e evidentemente deste goberno tamén. É necesario pola carga de traballo que hoxe hai en día nos concellos e a implicación que hai desde a organización política, non? De atender pois, en todas as áreas, e especialmente en algunhas, como é a área pois, de servicios municipais e servicios sociais, que a carga de traballo e a implicación ten que ser total e facer un seguimento ademais de todos os proxectos e incluso de todas as tarefas que son diarias e múltiples. Hai moito tempo que o goberno da Pobra vén solicitando unha dedicación exclusiva para polo menos un concelleiro. Agora mismo consideramos que é imprescindible contar coa dedicación exclusiva de dúas concellerías, da titular da Concellería de Servicios Sociais e Desenvolvemento Local e da titular da Concellería de Servicios Municipais, Benestar Animal e Persoal. Estes cargos se retribuirán ou retribuirían con unha anualidade bruta de 32.000 euros en cada caso, non? Ademais, queremos tamén traer a aprobación da corporación o que son as asistencias por pleno de Xunta de Goberno e as comisións informativas. Tamén hai leves cambios, como no caso dos plenos, que son 140 euros por sesión, sesións informativas de 90 euros por sesión, e a Xunta de Goberno pasaría a 70 euros por sesión. Tamén traemos a proposta de establecer a favor dos distintos grupos políticos unha indemnización para gastos realizados no exercicio das súas funcións por cuantía de 800 euros anuais e 250 euros a maiores, non?, por cada concelleiro ou concelleira do grupo municipal. Hasta aquí. Ten a palabra o portavoz do PSOE. Ahora? Ahora? Ah, perdón. Ahora? Ahora sí. Máis a luceciña. Bueno, a ver. Bueno, boas tardes. O Partido Socialista sempre votou a favor deste punto, xa se trouxo en varias ocasións, o noso voto sempre foi o mesmo e non vai ser diferente nesta ocasión. Nós defendemos que non se discuta polos salarios no desempeño dos cargos, non? Porque facer demagoxia con este asunto é propio de populismos, de xentes con dobles raseiros. Quen fai un traballo debe de cobrar, e os gobernos son caros ou baratos en función da súa xestión, non en función dos números de dedicacións exclusivas que teñan. Asunto este que, por outra banda, está regulado na Lei de Bases de Réximen Local e na normativa estatal, que, en función da población e do número de concelleiros, xa ten establecido unhas táboas. Goberne o Partido Popular, goberne o PSOE, goberne o BNG ou calquer grupo local, como neste caso Nós Pobra, que goberna, debe ter un salario digno. Canto antes se deixe de discutir sobre estos temas, será mellor para a propia dignidade da corporación e da función representativa que temos. O Grupo Socialista é constructivo e vai a defender, como sempre, os salarios dignos para o goberno e para toda a corporación. E tamén como as indemnizacións por asistencia aos órganos para os membros do goberno e da corporación e para a oposición, sin populismos e sin demagoxias. Polo cal, nós vamos a votar a favor desta proposta que se trae hoxe aquí ao pleno. Nada máis. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, a ver, a nós parécenos correctas as asignacións, era preciso actualizalas, eran as máis baixas que había en toda a contorna e, loxicamente, estamos falando do que son as asistencias a pleno, comisión, asignacións a grupos políticos que nos parecen pois importantísimas, porque todos aqueles que loxicamente nos dedicamos ao servizo público, pois loxicamente débese ter desta maneira que está regulada unhas retribucións. E, loxicamente, nós mantemos sempre o que sempre se defendeu, que incluso no caso das adicacións exclusivas sempre defendimos que tiñan que ser para cargos políticos. Polo tanto, nos parece que é un bo momento para aprobalas e estamos totalmente de acordo. Ten a palabra o Partido Popular. Non le sorprenderá que le digamos que no estamos de acuerdo. Bueno, lo sorprendente no es que nosotros digamos que no estemos de acuerdo. Creo que lo sorprendente es todos aquellos que manifestaron ciertas cosas en este pleno en anteriores ocasiones, donde digo, Diego. Yo creo que eso es lo sorprendente. Creo que aquellos que hablan de demagogia, es cierto, pero mire, lo que no se puede es presumir de una cosa y hacer la contraria. Lo que no se puede es haber presumido hace unos años de que iban a ahorrar dinero y que realmente aquí hay un despilfarro y ahora gastamos lo que gastamos. Creo que son conscientes ustedes que este es el gobierno más caro de toda la democracia en nuestro municipio. Lo tengo aquí los datos, oiga. Mire, este gobierno va a costar. Esperamos turno. Sí, va a costar a los vecinos de nuestro municipio 200.000 euros al año. Si usted cree que eso está bien, solo hoy vamos a incrementar, en estos últimos meses, vamos a incrementar en 100.000 euros la asignación en cargos exclusivos. Que oiga, ustedes tienen mayoría, han llegado a su acuerdo y me parece muy bien, pero creo que eso no es reflejo de lo que debe ser la situación actual en un momento y una circunstancia económica, creo que la más grave de los últimos casi siglo. Creo que estamos camino de una, más que de una crisis, de una situación mucho más compleja. Pero bueno, decidimos que, oye, es bueno gastar de repente eso, ya de los 100.000 euros que estábamos gastando, gastamos 100.000 euros más. Y nos quieren hacer convencer de que eso es lo bueno. Nos quieren hacer convencer o nos quieren argumentar que todo eso que todos compartimos, que creo que todos los que nos dedicamos a esto por altruismo, no por ningún otro tipo de interés, me supongo, pues oiga, somos conscientes de que el trabajo público pues, supone gastos e ingresos que son escasos y no se tienen. Pero sí que creo que lo más importante es que las personas tienen que ser fiel reflejo de la palabra que expresan. Y cuando hoy se dice una cosa y mañana la contraria, en alguno de los dos momentos se miente o se falta la verdad. Díganlo ustedes como quieran. La única realidad es que vamos a aprobar unos gastos en la peor situación, donde vamos a ser el gobierno más caro de toda la democracia, donde son 100.000 euros a mayores, con unas dedicaciones que, oiga, llevan ustedes discutiendo, bueno, ya algo más de quizás un año, el último año, a ver si me entiende, porque claro, no llevan 6 años de legislatura, llevan 5 años y 4 meses, pero bueno. Es decir, entonces a lo mejor yo digo un año y a lo mejor no es un año, son 11 meses. La realidad es que aquel pleno de la ignominia donde ustedes se aprovecharon una circunstancia calificada por el bloque de antidemocrática para hacer algo que ustedes entendían que era su obligación y que tenían que derecho y tenían que defender y proponer continuamente hasta que lo consiguieran, algo que han hecho y que reconocerle, ha llevado, pues oye, a una situación en la que estamos y donde lo que dijimos en aquellas ocasiones, en las anteriores, pues es distinto. Es cierto que el bloque siempre dijo que los portavoces o las dedicaciones exclusivas tienen que ser para los cargos políticos, pero también es cierto que el portavoz del BNG, y dicho aquí, escuchado por mí, en su momento manifestó que, oiga, como máximo tenían que ser 2 dedicaciones exclusivas y para concejales. La secretaria del alcalde tenía que ser secretaria de la administración. No 4 dedicaciones exclusivas como tenemos ahora. Ahora, en un momento puntual ustedes defienden una cosa... Pero cal é a... Tiene alcalde, secretaría y 2 concejalas. La secretaría en absoluto, dedicación. Bueno, es un cargo de confianza que se puede no poner. En absoluto. Bueno, vale. Lo que sí es cierto, miren ustedes, lo que sí es cierto es que al final decimos una cosa y hacemos otra. Creo que tienen la mayoría para aprobarlo, pero creo que también tienen que ser conscientes de que nosotros no estamos de acuerdo y creo que la mayoría de nuestro pueblo tampoco. Es cierto que hasta incluso si hacemos memoria de la hemeroteca de lo que manifestaron aquí en el Pleno, creo que entrarán ustedes en muchas contradicciones de las que en un momento tendrán que retratarse. Pero bueno, seguiremos hablando. Nuestro voto va a ser en contra porque entendemos que no es la mejor forma de organizar nuestro concello. Creemos que no es el momento adecuado para unos gastos tan exagerados y creemos que realmente no es el momento oportuno para ello. Sobre todo cuando ustedes entraron presumían de todo lo contrario. Ahora hacen de aquello que dijimos, digo Diego, y oye, parece que cuando dije una cosa está bien y cuando digo lo contrario también. Nosotros no estamos de acuerdo con esa forma de proceder ni actuar. Bueno, Ten a palabra o portavoz do Goberno. As mentiras teñen as patas moi cortas e as mentiras que vostede di son evidentes para calquera que veña e vexa os datos neste concello. Neste concello non hai unha persoa na secretaría que sexa un cargo de confianza. É unha persoa que está contratada por bolsa de traballo, porque no concello non había persoal suficiente para desempeñar ese cargo. Cada persoa que traballa no concello ten as súas funcións e non había ningunha persoa no concello para desempeñar ese cargo suficiente. Como vostedes saben, era necesario que a alcaldía tivera unha persoa que estivera pois atendendo a secretaría, a todo o mundo, a toda persoa que ven ao concello lle gusta ser recibida e é recibida precisamente por esa persoa. Polo tanto, é mentira, unha gran mentira do Partido Popular, e sinto dicilo, pero de vostede, señor voceiro do Partido Popular, é unha gran mentira que aquí haxa un cargo de confianza. Para nada. É unha persoa contratada en bolsa de traballo no turno que lle tocou. Non sabemos, nin temos nin idea, nin lle preguntamos a súa afiliación política. Terá, non terá, nunca foi importante para nós. Desempeña o seu traballo no seu horario reglamentario. Con respecto a que di que o goberno, nós o que vimos de ter aquí no Concello da Pobra é o goberno, afortunadamente, máis barato da historia do municipio da Pobra. Vale? A única adicación exclusiva que hubo hasta agora e durante este ano é algo do que vostede fala, é a adicación do alcalde. E na corporación anterior a adicación do alcalde e dunha persoa de confianza. Eso supuxo un esforzo enorme, enorme, enorme para todos aqueles que formamos o goberno, especialmente para o alcalde, que tuvo que estar ao 100%. E ao mellor vostede non o quere creer, porque é moi fácil non querer creer que hai xente no goberno e en gobernos de esquerdas como o noso que está ao 100% e ao 200%, a cambio de nada ou case nada. Esta persoa que está aquí non cobrou unha sola dieta e non fun a única. Nin unha soa dieta en 4 anos. Como vostede se atreve a chegar aquí e decirnos que somos que? Que somos que? O que pasa é que chega un momento, que é necesario atender moitísimas cousas e é necesario descargar de traballo, a uns concelleiros e concelleiras que están traballando pois probablemente máis do que deberían, sobre todo tendo en conta a súa vida familiar. Vale? Temos unha concelleira como é Estefanía Ramos que leva todo o ano chegando ás 7 da mañán e marchando de aquí ás 4 da tarde, traballando para este concello, evidentemente a cambio de nada, polo compromiso que tivemos con este concello cando decidimos gobernar, con ou sin adicación exclusiva, como vimos facendo hasta agora e como ahora pois decidimos cambiar porque temos a posibilidade de ter unha maioría, vale, que nos fai descargar un pouco de todo ese traballo. É certo que as persoas que traballan cobran. Vostede, que é diputado provincial que un día se botou aquí a reír e botaron todos a man á cabeza, cobra máis de 1.300 euros cada mes por ir á Coruña dúas veces ou tres. Aquí a xente que está aquí neste concello defende os intereses dos veciños todos os días, mañán, tarde e noite. Pero vostede como diputado, e nadie o quita, é o que dá a lei, pero vostede como diputado, por ir dúas veces ou catro á Coruña, non é unha dedicación exclusiva, ou suma o que a vostede gane, a vostede eso lle parece normal. E eu non lle criticaría se non viñera aquí con esa demagoxia e con esa falta de respeto. Porque ao final é unha falta de respeto, unha falta de respeto tamén ao traballo e unha falta de respeto á cidadanía. Non dicirlle á cidadanía canto esforzo tiveron estes gobernos, que a cambio de nada e de moi pouco deron moito, moito de sí. Afortunadamente, a cidadanía soubo valoralo e darnos a posibilidade de seguir gobernando este concello. Agora temos a posibilidade, que era o natural, de chegar a un acordo co BNG, porque era o natural. Afortunadamente fomos quen de deixar atrás pois calquera problemas ou obstáculos que houbera entre nós e decidimos gobernar en conxunto. E decidimos, ademais, que íbamos a implicarnos a tope, íbamos a implicarnos hasta o fondo, ao final. E vimos que as concellerías que máis o necesitan, e máis é moi evidente, son precisamente estas concellerías para que nós pedimos unha adicación exclusiva, para que as concelleiras que teñen esas funcións se adiquen o 100% do tempo. Pero ademais vostede sabe que isto non é unha excepción, é que no Concello de Noia hai 4 ou 5 adicacións exclusivas, é que eu non sei, é que no Concello do Son, creo que teñen 5, que é un concello como o noso, 5 adicacións exclusivas. Solo de políticos, solo de políticos. Xa non lle digo en Ribeira, xa non lle digo en Ribeira, que é unha cidade e é certo. Eu non vou cuestionar a día de hoxe, despois de estar no goberno, e saber o que significa na vida das persoas que decidimos comprometernos seriamente co desenvolvemento dun pobo, ou dunha vila, non lle vou dicir si me parece ben ou mal. Eu, desde logo, defendo o que estamos traendo aquí. Creo que é necesario e que é imprescindible, que é necesario que haxa xente que se adique ao 100% e que ademais descargue os que, pois, evidentemente non teñen horas suficiente para poder facelo. Entonces, pois creo, rematando, ademais, señora sí, perdón, que. As mentiras teñen as pacas moi cortas e que debe rectificar o que está dicindo. Non é certo que haxa 200.000 euros, é mentira e ademais lle reto que o demostre. É unha mentira, señor voceiro do Partido Popular. Ten a palabra a portavoz do PSOE. Bueno, señor portavoz do Partido Popular, eu creo que o noso voto sempre foi o mesmo. De todas as veces que se trouxeron ao pleno municipal, votamos da mesma maneira. O sea que a min non me pode decir que dixen, nin que non dixen, nin que fixen, nin que deixei de facer. Porque sempre mantivemos a mesma postura porque é o que creemos os socialistas en todos os lados que gobernamos e que estamos na oposición tamén. Eu penso, Manolo, que se pode facer política de xeito constructivo, vale? Sen instrumentalizar ás persoas e sin mentirlle ás veciñas e veciños. Porque vostede sale tan tranquilo dicindo que aquí temos 5 dedicacións exclusivas que quixera eu que me explicara donde, porque non as temos. Ata o de agora temos unha, que é o de alcalde, e nada máis, nin de prensa, nin de secretaria, nin de concelleiros, nin de nada. E aquí estuvemos todos, todo este tempo, para que quede claro a quen di por aí que se cobra 1000 e pico de euros, que aquí estuvemos todos sin cobrar absolutamente nada. Tanto nós como vós. Vale? E esa é a realidade. E se me falades de que é o goberno máis caro da historia da Pobra, eu penso que coñece moi poucos datos. Porque se nos vamos aos salarios que tiña o Partido Popular no 2011, e estamos no ano 2020, o alcalde soamente cobraba xa de aquela 48.143,27 euros. Un concelleiro 30.790,06 euros. Que si o actualizamos ao día de hoxe, como estarían eses soldos? Aparte, tiñades 450 euros por reunións de goberno, 200 euros aos vocais, secretaria, o sea, non nos veñades vós, precisamente vós, o Partido Popular, a dar leccións de quen é máis caro e quen é máis barato. E é máis, caro ou barato é depende da xestión que faga o goberno, vale? Non o que se invirta neso. E vostedes o deberían de saber, porque nunca protestades nos sitios donde estades gobernando. Carai, aí non hai ningunha protesta. Sempre vindes encima dos gobernos de esquerdas. Parece que a xente de esquerdas ten que ser e ten que traballar por o amor ao arte. É verdade, porque vostede non nombra concellos de dereitas. Sempre nos pos de exemplo concellos de esquerdas. Pois nós temos tanto dereito. E mira ti que eu non vou a ter unha dedicación, pero é que sí penso que a xente ten que cobrar, porque é que se non en política solamente poderíamos ter xente, e vostede di de altruista, bueno, vostede cobra por ser deputado, como ten que ser, e non está de forma altruista, penso eu. E tampouco creo que vai a rechazar as asignacións a plenos nin nada deso, nin vostede nin ningún membro da corporación. Co cal altruista, penso que en fin, que esa palabra non a debería de usar. Pero eu lle digo, Manolo, que de verdad, que mentiras non. Que non lle parezca ben, que non lle guste que a esquerda sumase, que non lle guste quedar na oposición de que isto se vai a levar a cabo. Me parece moi ben e que o proteste, pero non con mentiras. E sobre todo con mentiras nin en roldas de prensa, nin sobre persoas que non o merecen. E non mentiras aos veciños e veciñas da Pobra, porque non se merecen esas mentiras. E todas as risas e todas as gracias que hai por atrás, a min non mo fan, porque estamos falando de cousas bastante serias. E o que nos debería de importar é que este goberno que se acaba de formar funcione e faga as cousas como ten que facer, e non estar aquí perdendo tempo en todo isto e facendo demagoxia de todo isto. Nada máis. Boas noites. Ten a palabra o BNG. Bueno, eu penso que a linguaxe haina que utilizar na súa xusta medida. E eu penso que decir que en política se está por altruismo, eu penso que por altruismo se pode estar en infinidad de sitios. Tal vez en política podemos decir que é algo vocacional, que é algo que estamos a servizo público, lóxicamente, penso que todos os que estamos aquí nos movemos por eso. Pero tamén é certo que hai que poñer as cousas no seu sitio. E o remataba ahora a concelleira do PSOE dicindo que entón quen se pode dedicar á política. Recordo un presidente do seu partido que decía que era normal que os fillos de avogados foran abogados, os fillos de médicos que foran médicos. Entón, que pasa? Si un quen se pode dedicar á política e a dedicarlle todas as horas á política? Aqueles que son rentistas. Que pasa? A política solo lle temos que dedicar nosas horas de ocio? Nós consideramos que non. Nós consideramos que lexítimo que persoas que sentan a inquedanza dun servicio público e pois en casos determinados que teñan que adicarse a elo laboralmente, pois é honesto, porque aparte está regulado. Está regulado. Non se poñen os soldos que un quere, senón que eso vai por lei. Pero xa que falamos deso, bueno, decir que o BNG sempre mantivo o mesmo discurso, sempre. Para nós as adicacións non son un fin, nunca foron un fin, e loxicamente nas conversas que tivemos con Nós Pobra nunca foron un fin, senón que foron unha ferramenta moi necesaria e moito máis nestes momentos, sobre todo en concellalías como poden ser as que se nomearon de servizos sociais. Pero xa digo, non nos vamos a parar en eso, si decir que non hai máis adicacións que en outros gobernos. En outros gobernos do Partido Popular había as mesmas adicacións. Agora hai tres adicacións. Polo tanto, non veñan dicindo que ao contribuinte lle sae máis caro. Sabedes o que lle sae máis caro ao contribuinte? A falta de honradez. Ao contribuinte lle sale máis caro que se gasten os cartos públicos en financiación irregular dos partidos políticos, como é o caso do Partido Popular, que é o único partido dos que está neste salón que ten imputados. 31 casos de corrupción con 835 imputados. E isto non o di o BNG. Isto é o que non debe existir na política. Vale? Polo tanto, nós si consideramos que toda aquela persoa que se quera dedicar á política e poda dedicarse á política tantas horas como nese momento crea convinte, pois pode ter, como non, unha retribución que lóxicamente está regulada. Polo tanto, non falemos de demagoxia. Nós sempre defendimos, sempre, que as liberacións, as adicacións tiñan que ser para cargos políticos, e xa que usted nomeou un pleno, o pleno da vergonza, que nós si lle chamamos así, e recordo que se vamos ás actas, nós sempre mantivemos que aquel pleno fora negativo polas formas. En ningún momento, e palabras textuais o dixemos naquel pleno, íbamos ao tema das adicacións. Polo tanto, sexamos honestos, falemos verdadeiramente aos veciños sin mentir, dicindo que o que lle fai dano á política non é que nun momento determinado personas que se adican a ela teñan un sueldo que está por lei regulado, senón que o que lle fai mal á política é a financiación irregular, os sobres, os asesores, porque claro, preguntemos tamén á Diputación de Ourense, que neste momento puxo en nómina a dous concelleiros díscolos do goberno que ustedes tamén pactaron con el, do alcalde de Ourense, por exemplo. Polo tanto, sexamos honestos. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, le agradezco el tono, porque creo que los argumentos... Sí, pero es importante, porque mira, creo que los argumentos se pueden defender, no hace falta subir la voz, si hace falta la subimos todos, ¿eh? Pero creo que no va a tener más convicción ni más razón por tener un timbre de voz más alto. Creo que eso es lo primero. Bien. La verdad es que, bueno, me supongo que esto va a ser la dinámica de todos los días. Esto. Y entonces la realidad es que, bueno, sigo manteniendo que el equipo de gobierno de este concello tiene 5 personas a su cargo. Es una realidad. Mire, le guste o no le guste, es que es una realidad. Tiene dedicaciones exclusivas, tiene una secretaria y tiene un jefe de prensa o una jefa de prensa, o como queramos llamarle, perdón. Traballadores, Manolo, Bueno. traballadores Todos. asalariados, que non é personal Todos. de confianza, non enganes. Pero mire, si me parece muy bien que, mira, si me parece muy bien que venga de una bolsa de trabajo, si me parece muy bien, pero es que son plazas que se cubren a mayores de lo que antes existía. Entonces, llamémoslo como queramos. Sí. Pero mira, yo Claro. mira, es igual, mira, si no vamos a ponernos de acuerdo en ello. Si, pero la única, pero no es mentira. A ver. No, quien miente es Guardamos usted. para o noso turno, Mire, por favor. perdone. Reservamos No es para o cierto. turno, por favor. Es cierto, mire, Reservamos para o turno. la única realidad es que el equipo de gobierno tiene 5 personas asalariadas en este concello. Una secretaria de la alcaldía, tres... No, esos son funcionarios trabajadores locales. Que eso no es el equipo de gobierno, perdona que te diga. No. Y eso suma lo que suma, que son 200.000 euros al año. Así, esto es lo que hay. Ahí se me entiende. Entonces, como si no, como si no un bar, acabas de empezar ti, Suso. Por ahora están si no debatindo reconocemos eso sobre o que hai. Por favor, que remate o portavoz do Partido Popular e Bien. Esa es la realidad. Y eso cuesta lo que cuesta. Ahora ustedes digan lo que digan. Igual que nos dijeron en otros plenos, oye, el portavoz del bloque nos decía que eso, que máximo dos, que era para dos total, y que la secretaría tiene que ser alguien del ayuntamiento, personal del ayuntamiento. Perdón. No, personal de confianza, pero ahora son tres, ¿verdad? Más la secretaria del alcalde, más la jefa, más la persona de prensa. Non hai persoal de No, bueno, confianza, mire, eh? Vale. No, sí, entón sí, nós esto nos es todo. mantemos. Mire, no, o lo que decía en el pleno organizativo, que no estaban de acuerdo con las designaciones porque no tenían nada que ver con los arreglos de las situaciones personales o acuerdos de la lista en la candidatura. Pues es lo que dijeron ustedes en la... Sí, mire, literalmente. No está de acuerdo con la designación de las dedicaciones nin con nada que teña que ver con arreglos de la situación persoal ou acordos da lista nin da lista dos candidatos. Eso es lo que dijeron ustedes. Y yo, perdón, y yo, perdón, porque estamos siempre con una misma historia, es decir, yo respeto a las personas continuamente, ¿eh? Continuamente. No le he faltado, creo que, el respeto a nadie, por mucho que ustedes me digan que lo hago. Porque para mí es lo más importante una persona y además es ser personas, mejor o peor, y realizarse personalmente, tanto a nivel personal, profesional, educativo y social. Nunca le he faltado a nadie, como ustedes nos acusan continuamente. ¿Qué más? Hombre, la Diputación. Yo cobro por asistencia a plenos y comisiones. Igual que ustedes cobran por asistencia a plenos. Pero es que usted lo dice con un rintintín como diciendo, oiga, no, perdone, déjame, oiga. Me parece que, oiga, que el Partido Popular cobre en la Diputación lo mismo que cobra la gente del BNG o del Partido Socialista, parece que es un crimen, cuando ustedes lo cobran todos los días. Es más, el alcalde, que estuvo allí antes que estuviera yo, y personal y personas de otros partidos, y cobraban creo que lo mismo o más de lo que cobro yo. Eso era justo y ahora parece que como es el Partido Popular es totalmente injusto. Mira, la asistencia a plenos y comisiones es lo que tiene. Es una asignación que existe como la que ustedes traen aquí. Si les parece mal, yo no estoy hablando de la asistencia de comisiones, que podíamos hablar de esa historia, fíjese. Yo lo que estoy hablando es que el equipo de gobierno de este ayuntamiento va a ser el más caro de la historia, con 5 personas y con 200.000 euros, y en la situación más compleja económicamente de la que tenemos, con lo que esos 100.000, mire, solo los 100.000 euros de los últimos días que se han aprobado, se van a aprobar hoy, porque, oye, tienen los votos suficientes para aprobarlo, mire, aunque solo fueran, compran las mascarillas, oiga, que hay gente y niños que las necesitan. Si hay cosas más importantes. No, eso no es Por favor, ay, sí. por favor. No, pero mira, lo demagógico y vergonzoso, ¿sabe qué es? Haber presumido hace 4 años de que el equipo de gobierno anterior costaba mucho dinero, que sabía que iban a ahorrarse dinero y que por eso el alcalde iba a cobrar 38.000 euros en vez de 47.000, y que no hacía falta la otra dedicación porque era un ahorro de dinero y ahora después decirnos que es que trabaja mucho claro que trabaja mucho. ¿Ustedes qué pasa? Cuando llegaron aquí no sabían que había que trabajar mucho. Es que esto ya lo sabe todo el mundo. No, y se sorprende usted, porque oiga, a lo mejor los que antes no estaban pueden decir que no desconocían cómo funciona la vida municipal. Pero usted y el alcalde, que fueron concejales en distintas legislaturas aquí, saben cómo funcionan las cosas. ¿O qué pasa? ¿Qué pasa? Solo trabajan cuando los gobiernos de izquierda son responsables trabajadores, los demás no han trabajado. Los demás concejales y equipos de gobierno no han trabajado. Pero es curioso, a ver si me entiendes, que vuelvo a decir que lo curioso es que ustedes defienden una cosa y la contraria. Es curioso que cuando en todos los plenos de organización, cuando era el Partido Popular, ustedes me votaron en contra, y en algún caso se estuvieron, fíjese y solo hablábamos de una dedicación exclusiva de un alcalde y la secretaria. Pero oigan, ahora sí que es justo y razonable todo lo contrario. Señorita Patricia, es cierto que usted siempre ha defendido eso. El Partido Socialista no siempre ha defendido eso, en este pleno, ¿eh? Yo hablo de policía, yo hablo de lo que ocurre aquí. Y eso no lo ha hecho el Partido Socialista siempre. Usted mire lo que han hecho anteriormente, tienen ahí las actas, tienen los testimonios y verá lo que han manifestado y dicho en muchas ocasiones. Algo de lo que, en total contradicción con lo que dice usted ahora. No sé cuál es el motivo, el sentido bueno, si el uno o si el otro, pero sí que es el contrario. Entonces no me diga, es que ustedes siempre manifiestan a lo general. Igual que, mire, coincido con usted en que realmente la gente tiene que... Esto, pero tiene su parte del altruismo, y creo que en la vida local, en los municipios pequeños, es que es así, todos sabemos que es así. Tiene más coste en todos los sentidos probablemente que beneficios, y todos lo hacemos porque queremos, nadie nos obliga a ello. La corrupción, sí, hombre, estamos todos en contra de la corrupción, que sé que aquí yo no. Que sé que en mi partido haya gente que haya metido la mano en el cajón, yo por mí se la cortaba mañana, fíjese lo que le digo. No, mucha, alguna. Pero mire, más en el Partido Socialista lo tienen ustedes sentados ahí al lado, ¿eh? Ah, no, el mayor fraude de este país del ERE, ¿de quién fue luego? No sé, fue nuestro, no sé. O de Podemos que empezó el otro día. Mire, es que yo aquí, parece que aquí el único que ha tenido garbanzos negros es el Partido Popular. Es que, oye, ustedes siempre van con la supremacía de que somos de izquierdas y parece que, oye, claro, los de derechas nos atacan. No, mire, yo lo que hablo es de mi municipio. Y lo que digo es que en mi municipio el equipo de gobierno le cuesta 200.000 euros a los vecinos. Esto es así. No, que no, yo entiendo que no le guste, pero es que es una realidad, oiga. Es que es una realidad. Empieza a sumar los sueldos, súmale la seguridad social, y esto es lo que cuesta, no, es la barbaridad. Oiga, es que, no sé, usted mismo decía en un pleno determinado cuando fue se tiró abajo las mociones echando contra estos señores, que los acusaba de haber corrido la lista de antidemocracia. Bueno, perdón, pero generalizo, no solo hablo de la portavoz, sino que hablo de la agrupación. A ver si me entiendes, oye, puedo equivocarme, a ver si me entiendes, pero bueno. Entonces, oiga, la realidad es que ustedes dicen y hacen una cosa cuando les interesa, dicen la contraria y quieren convencernos a todos de que, oye, en cada caso es lo mejor. Oiga, ustedes presumían de trabajar mucho a cambio de nada, pues me parece muy bien. Es cierto que la anterior legislatura fue el gobierno más caro, más barato, que no fue el más barato de todos los gobiernos, ¿eh? Sí, porque hubo alcaldes aquí que estuvieron muchos años sin cobrar, ¿eh? Eso es así, eso es así. Yo no iba a sacarlo, pero ya que usted lo dice, que creo que hay que recordarlo, eso me entiende. Y eso no quiere decir que no es que nada que haya que presumir, dejar de presumir. Ahora, son ustedes los que decidieron en su momento, poniéndose una banderita y presumiendo de ello, que iban a hacerlo así. Ten que ir rematando, señor portavoz. Sí, perdón. Son ustedes, entonces lo que tienen que ser consecuentes, de haber dicho una cosa y la contraria, que es lo que les reprocho hoy. Y que, para mí, nuestra opinión, acometer hoy, o inflar hoy en 100.000 euros los gastos conforme lo que ya teníamos, es una auténtica barbaridad. Una auténtica barbaridad. Llámalo usted como quiera, pero el coste económico de lo que pagan nuestros vecinos de sus impuestos con el equipo de gobierno que tenemos nosotros es el más caro de la historia y nos cuesta 200.000 euros al año. Entre la secretaria, los tres dedicaciones y la jefa de prensa. Oiga, es que al final... Ben, perdón, señor portavoz, no, é que repite argumentos. Hasta ahora lle deixei sí, porque foi vale, contestando todo. Ya acabo, non se preocupe. Déixolle a palabra á portavoz do goberno. Eu é que teño que alterarme, é que esas mentiras, non sei, é de verdad, bueno, cada un ten o seu tono de voz. Mire, é unha mentira, e é unha mentira que por moito que a repita, porque a repite e a repite para convencer a alguén, é unha mentira, non é certo, porque un cargo de confianza, e me gustaría que quedara clarísimo, son aquelas persoas que se poñen a traballar a dedo, a dedo. Cargos de confianza son aquelas persoas do entorno, pois dos políticos que están gobernando para traballar pois en confianza, vale? Que é como fixemos na... Bueno, ese é o meu tono de voz, ao mellor é defecto do... Pero non porque lle queira faltar a respeto para nada. Falta respeto quen minte para facer dano. Falta respeto quen minte deliberadamente con un obxectivo claro, vale? Perdone, teño que decirllo. E iso que eu sinto, señor déixeme acabar agora. Sí. Bueno, pois non me deixe acabar. Vale, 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 vale. Va, é mellor as mentiras sí. sí que non admitimos, a ver. Manolo, as mentiras sí, non o digo eu. Lle estou A ver, explicando. Señor Durán, señor. Bueno, usted sabe o que é un cargo de confianza, si siguen así, sí que o sabe. levanto, baixe o tono de voz e non interrumpa, por favor. Siga. Vostede sabe perfectamente o que é un cargo de confianza e vostede sabe perfectamente que a secretaria que hai ahora mismo no Concello non é un cargo de confianza. É que decir que o goberno da Pobra. Ten un cargo que está pagando en cargos políticos porque vostede quere sí, pero está transmitindo eso á sociedade. Entonces me alegro que diga que non o di, porque vostede está transmitindo á sociedade, déixeme rematar. No, o equipo de goberno son os cargos políticos, perdoe. No, o equipo. Señor Durán, non interrumpa máis, por favor. É que non existe ningún cargo de confianza neste concello contratado en beneficio de nada. Simplemente en beneficio da cidadanía hai persoal laboral traballando para dar servizos á cidadanía. É a miña forma de falar, non é contra, é que o mellor é que teño o micro. Bueno, pois sinto, pero non era a miña A ver, por favor. A miña intención. Por favor. Bueno, que me sale así de natural. Ben. Bueno, é o feto micro, sinto. Pero que, ademais, é que non fai máis que repetir mentiras, eu xa non lle podo argumentar nada máis. Non é un cargo de confianza, é unha mentira, é unha persoa dunha bolsa de traballo que ela mesma quedaría sorprendida cando chegou a traballar aquí. Vale? E que é necesario dar servicio á cidadanía tendo alguén en secretaría, e iso é evidente. E como vostede sabe, desde que chegou aquí este segundo goberno nesta segunda legislatura que estamos gobernando, non se aprobou ter unha secretaria de confianza ou secretario de confianza en atención á alcaldía. E esa é a razón pola que se contratou por bolsa de traballo, algo normal e natural porque hai que dar respostas. Vale? E nese sentido, hoxe en día hai dous cargos políticos de confianza, nada máis, nada máis. E iso, en suma, é o que realmente pois son as dedicacións exclusivas que non son diferentes ás que tiña o Partido Popular antes. Como que non? Antes había unha secretaria a cargo de confianza, un concelleiro e un alcalde. E aparte tiñan outras retribucións que nós eliminamos, que tamén o sabe. Tan pronto chegamos, eliminamos unhas retribucións que era pois unha xunta de coordinación que cobraban aparte os concelleiros do goberno, que eran todos do Partido Popular. Creo que eran sobre 450 euros o coordinador e 250 mensuales cada un dos concelleiros e nós eso o eliminamos. Polo tanto, non se pode terxiversar así a realidade. E desde logo, desde o meu punto de vista, falta respeto quen minte con ese obxectivo, porque políticos son dous e a persoa que está está en un cargo laboral e que era imprescindible. Imprescindible. Ah, non? E logo non hubo sempre unha persoa que atenda a alcaldía. Cando vostede chega aquí, quen o atende? É que sempre, pero na historia do concello de calquera concello. En calquera concello, é que é o normal. E aquí sí é o normal. E intentar tergiversar e decir unha cousa que non é certa, pois eso non lle podemos permitir, porque non é certo. E 200.000 euros, por Dios, é que é mentira. Serán 100.000 en total contando a alcaldía. Sí, bueno, pois como queira. As cousas hai que demostralas, eh? Ben. Para pechar o punto, como alcalde, e como é coñecido, porque así se transmitiu pola prensa, hoxe se inicia un novo período no goberno e eu quero, antes de nada, pois darlles a benvida a ese goberno a concelleira Amparo Cerecedo e a Xabier Santos, que van a formar parte deste goberno, e creo que, efectivamente, para ben, para moi ben, e para o interés da cidadanía, que é o que importa. Quero agradecer a Charo Varela e a Genoveva Hermo todo o traballo que desenvolvemos durante o mandato pasado, con todas esas horas extra que salen de onde non existen, e tamén especialmente a Miguel Alamancos, que a súa situación familiar lle complicaba máis, pero fixo o posible para cumplir sempre os cargos que ocupaba. No actual, os dous novos de Nos Pobra benvidos, José e Estefanía, e a Patricia, a concelleira do PSOE, que sin ter ao mellor obrigación nin esa dedicación exclusiva, sí que está todos os días ao pé do cañón no Concello, e Estefanía, que leva tantos meses en horario completo, casi, eu creo que pola semana tanto como eu, casi, e polo tanto fixo con unha dedicación plena a este concello sin estar cobrando un euro. Moitísimas gracias, Estefanía Ramos. E quero pedirlle disculpas, xa que o Partido Popular non o fai, que se vexan inmiscuídas neste debate político, nesta discusión de partidos, a persoa que ocupa hoxe a secretaría, que efectivamente ganou o seu posto de traballo a través dunha bolsa de traballo, que non ten absolutamente ni vinculación ningunha con Nós Pobra, non o sei con outros partidos, pero imagino que non, nunca lle preguntei, e que desenvolve o seu traballo profesionalmente sin inmiscuirse en cuestións partidarias de ningún tipo e, polo tanto, metela dentro do que son as dedicacións exclusivas ou os cargos de confianza dun goberno non é xusto. E tamén lle quero pedir perdón á asesora de comunicación, que aínda que non pasou por unha bolsa de traballo, si o demostrou co seu traballo nas rodas de prensa que fixo neste concello esta oportunidade que lle demos e que é por un ano. Dentro dun ano sabe que vai ter que licitarse o servicio e se ela presenta a mellor oferta e a mellor experiencia e todo o demais, seguirá detentando ese posto e se non, non. Algo moi diferente do que se fixo aquí sempre neste concello. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? E apróbase con 5 votos en contra e 8 votos a favor. Pasamos ao punto número 4, que é a aprobación no seu caso das modificacións do proxecto do POS Plus 2018, perdón, Beirarrúas da estrada do lugar da Ponte ao lugar de Banda Seca e do proxecto PAS 2015 Melloras no Campo da Alta. Ben, son dous proxectos que se traen a pleno para a súa modificación foron explicados na Xunta de Portavoces. Un xa desde fai moitos anos, nos atopamos pois que o primeiro proxecto presentado realmente tiña problemas na súa execución porque non solucionaba definitivamente os problemas e despois de moitas propostas, moitas voltas e negociacións cos propietarios, co propietario do camping e facendo distintos proxectos, conseguimos chegar a este acordo onde o camping cederá uns terreos ao concello que permitirán esa mellora no campo de Alta, que é ampliación cara ao fondo que dá hacia o camping para conseguir, bueno, pois mellorar accesibilidade á zona das gradas para persoas, para vehículos, e polo tanto será un beneficio maior do que estaba contemplado no proxecto inicial. Por eso se propón o seu cambio. Efectivamente, vai a requerir dunha achega municipal maior da que estaba prevista, que unha vez que esperemos a Diputación aprobe o cambio, pois teremos que tratar de dotar orzamentariamente. O mismo caso se produce en canto ao orzamento no seguinte proxecto, que é o da estrada que vai da Ponte a Banda Seca, a estrada coñecida, bueno, da Silva. Este proxecto se presentara ao POS 2018 e, bueno, a premura de tempo para presentalo pois non permitiu que se fixera con moito detalle. Refíxose tomando medicións exactas do que debería ser as beirarrúas, o desmontes necesarios, os muros de contención necesarios de construir, e incluso maiores, pois o alumeado que tamén irá soterrado e ten, bueno, unha serie de melloras con respecto ao inicial. Están as medidas perfectamente tomadas, co cal tamén neste tempo tivemos pois a oportunidade de poder falar cos propietarios e propietarias das fincas que deben de ceder, que son non todas, pero prácticamente subindo hacia Silva a man esquerda, aínda que tamén en parte hai algunha que ten que ceder na man dereita, e que no extremo que conecta ca rotonda intentouse primeiro respetar ao máximo posible as árbores autóctonas que se atopan alí naquela situación e despois correxir a forma na que a estrada se dirixe cara á propia rotonda. Polo tanto, é un proxecto de 215.000 euros, unha contía bastante superior ao que estaba previsto, pero que entendemos que vai a mellorar moitísimo o proxecto. Lembrar aquí que foi unha moción do Partido Popular a que presentaron ao pleno e se aprobou por unanimidade, penso, creo recordar, non teño completa seguridade, e que despois nas negociacións do 2018 pois, se incluíu no plan de obras e servicios da Diputación. Polo Partido Socialista e o BNG non se intervén, o Partido Popular. Bueno, creo que es un ejemplo de la incapacidad de hacer las cosas. Yo creo que esa obra que, como bien reconoce usted, se fue a moción, se aprobó a raíz de una moción que presentó el Partido Popular, creo que se aprobó por unanimidad. Pero esto se aprobó en diciembre del 2017, creo. Estamos casi a diciembre del 2020. Si ustedes tardan 3 años en modificar un proyecto que ya se presentó en aquel momento, creo que es un fiel reflejo de cómo funcionan las cosas en este ayuntamiento. Si esto es lo que quieren ustedes, es decir, la forma de trabajar, pues oiga, creo que es el fiel reflejo De la forma incompetente de realizar las cosas 3 años después de haberse aprobado. Nosotros votaremos a favor, como en su momento ya que lo hemos propuesto y esperábamos, siempre estábamos preguntando por ella, porque queremos que se haga cuanto antes, porque creo que la situación de seguridad en el tránsito de esa carretera es algo realmente digno de mejorar. Ben, eu non lle teño que recoñecer nada. Está nas actas e así foi aprobado en pleno. Algo que público. 2017 xa equivocado. No 2017 aprobouse a moción, despois aprobouse o POS non se aprobou no 2017, señor diputado, a ver si se informa de como funcionan os plans da Diputación. Aprobouse no 2018, sempre se aproba nos plenos dos concellos ao final do ano anterior e na Diputación a veces en xuño do seguinte ano. Por lo tanto, xa non son 3 anos, que son 2. Pero da igual, eso non é importante. O importante é o traballo que había detrás, que hubo que facer, que hubo as súas dificultades, efectivamente, porque pois daquela coa premura de tempo non dera tempo a nin siquiera déramos localizado a todos os propietarios e propietarias, pero despois sí, eran moitos, moi numerosos, e nalgún caso pois non moi proclives. Pero eu vou dicir unha cousa, a incompetencia e a incapacidade aparece cando un proxecto deste estilo se promete verbalmente que se lle vai a repoñer un muro, que se lle vai a facer un galpón, hasta que se lle vai a facer un galiñeiro, curiosamente, no mandato anterior, no goberno anterior, o de Nós Pobra, non no mandato anterior. Todo de palabra, xente que veu aquí a falar co alcalde a decirme que tiñamos que facerlle determinadas obras, determinadas cousas que nunca se recolleran de ningunha maneira. Esa era unha xestión nefasta para o Concello e para os veciños e veciñas implicadas. Nós o que facemos é medir exactamente hasta o último centímetro que se vai a coller, porque tamén algo moi frecuente era facer unha ampliación dunha estrada, decir que se iba a coller hasta certo punto e despois a estrada tiña medio metro máis. Eso tamén era algo moi frecuente na práctica anterior. Aquí está todo medido ao milímetro, discutido cos veciños e veciñas, explicado, e saben exactamente que é o que vai a facer o Concello no proxecto de ampliación. Por lo tanto, non fale de incapacidade e incompetencia, fale de traballo, porque traballo hubo moito, reunións moitas, non todas doadas, porque, como dixen, non todos os veciños e veciñas eran proclives a facer esta cesión. Que me poderá dicir vostede, pois, non a contemplar no proxecto. Bueno, non a contemplamos porque pensamos que era necesaria e confiamos en que esas negociacións deran o seu froito e finalmente o deron. Entonces, teremos as cesións e se podrá facer a obra sin ningún problema. E en todo caso, agradezco o voto favorable. Mire, yo siempre, no sé por qué, pero siempre tienen ustedes la mala costumbre de tratar de ningunear el trabajo de los demás. Igual que les reconozco, perdón. No, perdone, pero es que, no, perdone un momento. Pero yo no en ningún momento, yo os hablo de hechos reales. Esto se aprobó en diciembre del 2017. Sé que el pleno, si el POS se aprueba, no hace falta que me lo diga porque lo sé, que se aprueba 6 meses después, pero también sé que cuando aprobamos en diciembre del 2017, la aprobación en el POS, la moción fue anterior, a ver si me entiende. Nosotros ya había un proyecto, es cierto que todos somos conscientes que como todo en aquel momento, y no sé, y hasta ahora, se redactaba de forma corriendo y tal, y que las mediciones no serían las correctas. Pero oiga, han pasado 3 años para hacer las mediciones. Han pasado 3 años, yo solo digo eso. Si usted cree que para hacer las negociaciones, que entiendo que serán todas muy difíciles, muy complicadas, localizar a los propietarios, algunos me supongo que incluso como en todas las fincas que ocurren, incluso estarán lejos, pero son 3 años. Si usted cree que eso es bueno, que es una forma adecuada de trabajar y que si usted eso lo quiere justificar con lo que hacían otros antes, me parece muy bien. Yo lo único que les digo es que una obra que se aprobó en moción por unanimidad anteriormente al POS, en diciembre del 2017 aprobada aquí en el Pleno para incluir en el POS. Ya sabíamos lo que queríamos hacer. Ustedes tardan 3 años en traer un proyecto. 3 años, oiga. Un proyecto que, perdón, tiene fecha de junio de este año, ¿eh? No sé, es decir, oiga, han trabajado mucho, han hablado con muchos... Es decir, todo, yo lo entiendo todo. Yo lo único que les digo es que desde que se aprueba formalmente, ya no la moción del Partido Popular, sino la inclusión en el POS de este proyecto, hasta que ustedes traen un proyecto nuevo, han pasado 3 años. Si eso usted cree que es bien, yo creo que es mal. Si usted cree que esa demora en el tiempo, por muchos parabienes que tenga, o por mucho trabajo que tenga detrás, que no dudo que lo tenga, Que oye, tiene que llevar el aplauso. Y si usted quiere justificar con otras cosas, justifíquelo con lo que quiera. Yo lo único que les pongo en esta historia es que votamos a favor y que realmente, oiga, traten de ser lo suficientemente diligentes para que una cosa que se aprueba no tarde 3 años en traer un proyecto para ejecutarlo. Eu non tería problema se vostede non utilizara palabras como incapacidade e incompetente, que tanto ten na boca. Lle digo, non vou a repetirme nos argumentos, tuvo o seu traballo, tuvo as súas negociacións, o proxecto no 2000, en xuño, todavía non había acordo cos propietarios, e hoxe en día pois, pensamos que sí, e que se pode traer a pleno para a súa aprobación. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que é a aprobación no seu caso do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 1/20. Ten a palabra a portavoz do Goberno, Charo Varela. Bueno, antes de nada quería disculparme por antes levantar a voz. Ás veces non me podo controlar, pero non porque o faga con ánimo de molestar, sino porque son moi impetuosa e intentarei que controlarme. Pero, bueno, quería disculparme porque non me gusta deixar esa sensación, que non é a que quero deixar nin é o meu obxectivo. Hai unha proposta para un recoñecemento extraxudicial de crédito o número 1/20. Trátase de unha obra que se fixo o ano pasado na Escola do Vilariño, que se puxo chan de caucho, e esta factura chegou moi tarde e esa foi a razón pola que non se pagou no seu momento. Son 10.902,10 euros que traemos a aprobación agora aquí ao pleno. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Nada, como en otras ocasiones la gente que realiza un trabajo tiene que cobrar y no por un tema administrativo de fuera de plazo tiene que estar demorando su derecho a cobrar un trabajo realizado. Por eso vamos a votar a favor del mismo. Pois moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto 6, que é aprobación no seu caso do expediente de modificación de créditos extraordinarios 5/2020. Ten a palabra a portavoz do Goberno, Charo Varela. Traemos a aprobación plenaria a modificación dun crédito por crédito extraordinario. Trátase de unha cuantía de 60.000 euros pagado con préstamo, non? Que queremos, bueno, que o permiso, digamos, non? Para poder contratar un préstamo co obxectivo de levar a cabo un arranxo nun edificio que vai ser para servicios sociais. É necesario a día de hoxe que servicios sociais saia do edificio do CAT, xa se queda pequeno o número de alumnos que ten a escola, incluso é preceptivo a nivel legal que servicios sociais teña o seu espazo, polo tanto, pois, lle estamos buscando un espazo alternativo. Vai falar tamén a voceira do BNG. Bueno, a concelleira de Servicios Sociais sobre este tema, non? No meu caso, como concelleira de Facenda, o que traemos é unha aprobación pois de 60.000 euros de crédito con ese obxectivo de levar a cabo arranxos para poñer pois a funcionar o servicio de servicios sociais e o servicio de igualdade, non? Nun baixo arrendado. Partido Socialista? Sí. Ben, pois, bueno, nos despois de falar deste punto vemos que é unha necesidade real ahora mismo existente no noso concello, polo que hai que encontrarlle unha solución, non? E pensamos que esta inversión vai a repercutir ao final no servicio que lle vamos dar aos veciños e veciñas da Pobra, e iso é o prioritario. Para o Partido Socialista, que servicios sociais funcione ben e este ben atendido e teña o seu local e que a súa xente este traballando en boas condicións é prioritario. Polo cal vamos a votar a favor deste punto e nada máis. Palabra ao concelleiro de Servicios Sociais e portavoz do BNG. Bueno, eu antes de nada decir varias cousas, non? A política é razón, pero é pasión, non? E en política nós somos, lóxicamente, persoas, co cal, Charo, é de agradecer, que pidas disculpas por algo que eu creo que non te tes que disculpar. Cada un intervén dun estilo, ten súa maneira, non, de argumentar. E dende o BNG creemos que donde hai que argumentar e se hai que berrar e se hai que decir as cousas é aquí á cara. Aquí é donde hai que debatir. E donde hai que tratar os temas, non amparados en outras situacións donde ao mellor non se pode replicar ou donde non entramos noutro tipo de xogos. Polo tanto, eu persoalmente considero que non te tes que disculpar, aínda que ás veces teu tono sexa un pouco elevado. Bueno, como ben decía a concelleira de Facenda, traese este punto a aprobar ante a necesidade de chegar a concertar unha operación de crédito a longo plazo. E por qué, digamos que é necesaria, non, de maneira tan puntual e tan urxente? Pois por varios motivos. É imprescindible neste momento, e xa digo de maneira urxente, pois trasladar o que son os servicios sociais do edificio que está ocupando ahora, que é o edificio do CAD. Por moitos motivos. Motivos porque hai un incremento do número de usuarios que vén dado pola situación económica que se empeza a vivir agora de crisis. É necesario porque hai que ampliar programas, porque estamos vendo que ao mellor temos que ampliar os programas pois cara ao que son o mundo da adolescencia, da inmigración e porque hai que reestruturar toda a área. A maiores tamén nos encontramos co problema que debido ao protocolo que hai que levar adiante polo tema do COVID, pois o centro ocupacional que está no CAD, pois loxicamente necesita máis espazo. Polo tanto, por eso traemos en este momento e a este pleno de maneira un pouco urxente, pois a necesidade desta operación de crédito para o traslado de os servicios sociais. Portavoz do Partido Popular. Bueno, nosotros entendemos que realmente si es necesario, entendemos que probablemente lo sea, sobre todo en las circunstancias actuales donde hay mucha gente que pasa dificultades, mejorar los servicios sociales siempre estaremos a favor de ello y dotarlo de los medios necesarios. En este caso vamos a abstenernos, y nos vamos a abstener porque creo que para poder votar a favor lo que tendrían que ustedes que habernos traído una memoria donde dicen lo que van a hacer, esos proyectos que nos dice que es posible, es probable, pues lo que queremos es que estamos hablando del dinero de los vecinos, lo que tenemos que hablar de realidades. Nos hablan de que van a alquilar dos locales que nadie sabe cuáles son, o al menos nosotros no lo sabemos, y que nos piden 60.000 euros, bueno, la autorización para hacer un préstamo de tesorería de 60.000 euros para poder amueblar algo que no sabemos ni quieren ni que tenemos, cuando hay locales en la Puebla que a lo mejor no necesitan ninguna inversión. Es que es curioso, yo creo que lo normal es cuando hay una necesidad y parto de que la necesidad que existe, y creo que eso es una actuación mejorable. Creo que lo normal es traer algo, oiga, un local o dos, las alternativas que quieran, hablarlo aquí en la Junta de Portavoces, en una comisión, donde oye, hablamos de una inversión, esto va a costar tanto, mejor aquí. Es que nos están pidiendo ustedes 60.000 euros con un buen objetivo que compartimos, pero sin ninguna realidad por detrás. No nos dicen que hay dos locales, en la Puebla hay muchos más de dos. Locales hay, por desgracia, un montón de ellos. Locales que se presten para implantar unas oficinas de servicios sociales hay más de dos. Locales que ya están totalmente muchos de ellos instalados y equipados y que realmente la inversión es mínima, también hay alguno. Entonces, oye, nos dicen 60.000, ¿por qué no 40 o no 70 o no 80? Es decir, yo creo que las cosas, señora concejala, realmente Pongo en mi boca aquello que decía ustedes muchas veces. Tienen que venir al pleno pues algo más trabajadas. Esto está muy bien, pero es un brindis al sol. Y creo que siendo responsables lo que no podemos es, siendo conscientes y compartiendo el objetivo, apoyar un proyecto que está sin definir, ni esos posibles planes que se van a hacer, sino que son hipotéticos, ni el contenido de esos planes, ni el contenido de las obras, ni la situación ni el local donde se va a hacer, ni el mobiliario que se necesita. Entonces, oiga, compartimos el objetivo, pero creo que las formas no son las adecuadas para formalizar una operación de préstamo de 60.000 euros del dinero de los vecinos sin saber en qué, cómo y para qué lo vamos a emplear. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Si quere contestar á concelleira de Servicios Sociais. Aquí non estamos falando nin de hipótesis e sí que é unha realidade. E isto pois non se trae, digamos que de maneira gratuita. Simplemente se trae ese crédito cunha cantidade, porque si hai unha estimación e unha valoración para pois axilizar os trámites, porque como ben dixemos antes, é urxente. E aquí non se xoga cos cartos dos veciños, ni moito menos. Estanse valorando pois varias opcións e, polo tanto, nós o que queremos é que toda a tramitación pois casi vaya parella, xa lle digo, ante a necesidade inminente que temos do traslado. De todas maneiras, cando xa teñamos pois máis concretamente escollido o que pode ser o local, pois o poñeremos en coñecemento do que é a oposición. Algo máis que engadir? Le agradezco que nos lo haga llegar, pero le vuelvo a decir, usted mismo... No, que le agradezco que cuando lo tenga nos lo haga llegar. Pero me dice que no tiene ni estimación ni valoración. Sí, no. Entonces explíqueme cómo tienen una estimación y una valoración de un local que no saben cuál va a ser. É que non hai solo dun local, no, hai de varios locais. E polo tanto, como non hai nada, unha decisión... Ah. Como non hai unha decisión concreta, porque loxicamente todavía estamos valorando variáveis obxectivas, pois consideramos que ao mellor non era momento traer tres, catro opcións ao pleno. Si non, xa digo, un dos trámites necesarios para levar eso adiante era unha operación de endebedamento e pois nos parecía axeitado pois traelo parello a outro traballo que se está facendo, como é a selección do local, as variables obxectivas, etcétera, etcétera. Algo máis? Bueno, pues entenderá que a nosotros, sin saber cuál es el local, sin tener una estimación, sin tener una valoración, que ustedes dicen que tienen, pero sí que tienen, le agradecería que nos la hubieran mandado. Si no nos la mandan, entendemos que no existe. Oiga, si existen, yo, puede tener usted todo en la cabeza, lo que usted quiera. Pero creo que lo normal es tener un proyecto con una ubicación, una distribución y un coste. Es cierto que hay que hacer una formalización de crédito, pero creo que el responsable, cuando estamos hablando del dinero de los demás, es hacer las formas de manera correcta. Y por eso nosotros nos vamos a abstener en este punto. Ben, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións e 8 votos a favor. Levántase a sesión. Moitas gracias e boas noites.